Helo a chroeso i Uchafbwyntiau Uned5. Mae'n sylebs ni weld y lwcus iawn dolyg yma yn cael rhywun arall i gwcio cinio dolyg iddyn nhw. Pwy fydd yn cyginio? Arwyn ti'n cyginio yn y dydd? Na, dwi'n mynd draw i tir rieni'n rhaeg i blwyddyn yma, sy'n rhaid handi. Na, cop-out, ti'n gwybod? Na, mam, chwarae teg iddi hi. Na, fi jyst yn gadael eir arbenigwyr. Lwcus, ta jyst wneud i cwcio wrach. Leni a Dyma yn ddangos ynghylch gan golwg wrth ystwytha. Mae ar y clawr hefyd. Sôn am edrych yn hyfryd, pwy sy'n yn golwg yr wythnos hon. Neu llai, a Lenny Hatcher. So rhywun y blaw fi di laru ar X Factor blwyddyn yma. Ath Lenny ar y stryd i holi bobl i weld pwy nhw'n meddwl am di ennill Lenny. Twins. A twins. Jedward, guaranteed. Jedward? Dwi hyd yn oed yn gwybod bod nhw wedi mynd ar gystadlaeth ystalwm. Di o'm llawer o fan chwaith felly fydde. Oedd Arwyn Davies yn meddwl bod o'n dipyn o foi am sglefyddio. Wyt ti yn gallu sglefyddio ar un bach? Wel, llai drio. Oli amdani. Hang on, llai sefyll ar y fod. Na, sy'n byd. Ie, conico. Hei! O, waw! Ti'n gallu gwneud olis efo nhw, ond dwi'n... Gwna? Na. Dim yn fod y draed ti fod i wneud hynna dwa. Oedd gath roi beth gwahanol yn ei chili dy syl. Chocolate. Ond oedd roi beth arall hefyd. Dwi'n gwybod ocla coed yn dolyg yno. O, chos ma yna i fod yn allan. Coed yn dolyg mewn chili, neis iawn. Oedd hyn yn sgwrs addas i gael efo gath tra oedd yn cwcio dwa. Dwi'n fan. Wyt ti? Yndw. Dwi'n licio hefyd, ond mae'n dieddol yn neis i fynd i'r tŷ bach. Sôn am dŷ bach, ond na rhywun arall yn sôn am faterion tebyg hefyd. Bore rhwg. Mae'n exactly job neis ti'n gorau wneud. Ond afiach ofnadwy, ond dwi'n gorau wneud, dwi'n gorau bagu'r rhw. Bitch yn eto. Oedd hyn yn rhywbeth o thema, ddim yn mlaen trwy gydol yr rhaglen dy syl, dwi'n meddwl. Sbiwch ar hwn. Be sgynna ni fan hyn ydy tŷ bach sydd yn swnio fel Chewbacca. Ond beth sy'n neis yw mae'r sŵn ma'n neud, swnio fel yr union sŵn sydd Chewbacca neud sy'n cael ei fflasio lawr y tŷ bach. Barod? Dan y math oedd yn paffio yn Tokyo dros pwy oedd yn gwisgo'r crys hylla. Dan gollodd. Wel, dyna chi wedi cael gweld Uchafbwyntiau Uned5 dy syl. Cofiwch ymuno efo fi ar y wefan am fwy ohonyn nhw eto wsos nesaf. Felly, tyra gyna fi a tyra gyna fo. Felly, braf iawn cael eich cwmni, neis i weld chi, a gallwch chi fynd nawr. Felly, tan tro nesaf, hwyl! Ta-ta!